Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkaunyo. Badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Kampar ka Rokan Ulu, urang basawit kasadonyo, lah lamo kito ndak batamu, malam kini kito basuo. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq. Idz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Wa qala aidan, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Desa Tanjuang yang dimuliakan, beserta seluruh Pak Pengurus, Bapak Ibu pegawai adat, pegawai sarak, kaum muslimin dan muslimat, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa, seluruh kaum muslimin dan muslimat, anakku remaja Islam, jamaah tabligh akbar yang hadir malam ini, semoga semua kita dimuliakan Allah. Amin. Yang kami hormati kaum ibu, ada mungkin yang terdiri dari BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Ada dari ibu-ibu Muhammadiyah yang disebut ibu-ibu Aisyiyah. Ada yang dari Korps Istri Polisi, namanya ibu-ibu Bhayangkara. Ada yang dari pegawai negeri, namanya ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Ada juga mungkin dari grup ibu-ibu ketua julo-julo. Dan seluruh komunitas yang mana di Desa Tanjung ini Saya tanya kepada Bapak Kepala Desa, indak ado suku Tanjuang. Jadi, a ko lah alasan maagiah namo Desa Tanjuang. Di kampuang kami ado kampuang Malayu, banyak urang Malayu. Ado kampuang Pisang, banyak urang Pisang. Ado kampuang Caniago, banyak. Ai, ko nan ambo tanyoan, apak nan sagaek ambo tu tahu. A dasarnyo maagiah namo Desa Tanjuang? Jawablah, jan naniang tadi. Hah? Oh, baitu. Jadi, ndak berdasarkan namo suku tu. Ya Allah, itu lain kampuang, lain kebiasaan, lain adaik, lain kebudayaan. Jadi, nan Tanjuang tu siko bukan suku. Terima kasih, Pak. Kan bisa lo ambo tarangan ka urang. Itu se gunonyo tu, nyo. Ndak ado kaitannyo jo kaji tu. Partamo tadi Pak Desa mangecek ka ambo, diagiah judul kaji, ado urang banyak di nagari awak ko terlibat utang babungo. Poin nan katigo disampaikan Pak Desa, siko taruih tiok korban polemik. Memang korban itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, kadang-kadang ado korban perasaan, ado korban kanai tangan, ado korban anyuik dek galodo, ado korban anyuik dek banjir, ado korban awak ikuik dapek bakorban, tapi ndak dapek dagiang korban. Ya. Nah, tapi kalau kita ikhlas, sesuai dengan akar kata ayat itu, qaraba yaqrabu qarban, qaribun. Ko bagi apak, ibu nan tak dapek dagiang korban tu, saba sajo. Allah kan tahu awak ikuik. Allah tahu awak ikuik bakorban. Itu nan penting, Pak. Kalau ndak tahu Allah, biarlah kecewa awak. Iyo kecewa awak. Tapi Allah kan tahu. Dan Allah tahu pulo sia nan manyeleweang dagiang tu mangko awak ndak dapek. Ah, kalau ado nan sarupo itu, tobaiklah. Nyo ado catatannyo, Pak, dek Allah. Bara nan Apak pandai manyuruak kini, nanti tabokak. Lai tadanga dek Apak ambo ngecek tu? Nah, itu. Nan kalimo lah. Awak makin lamo, makin gaek, tanago makin lamah. Pintu kubua makin dakek. Ndak ado kito nan ka samakin kuaik batambah umua. Ambo salayang kalau dicaliak, kan lai sehat jo, umua lah 74, salayang. Tapi kalau apak ibu tanyo nan sakik, ah, tulang-tulang di dalam ko, ado disabuik urang di tepi, nyeri sendi. Ah, sadonyo tu. Kok apak suruah kini pacu lari, apak agiah ambo upah 10 juta, ndak talok dek ambo lai. Pacu lari. Acu itu badan awak. Tapi kita makin banyak berbuat yang salah. Dan nanti ketika akan mati, ndak bisa lidah mambaco la ilaha illallah. Karano taimpik dek doso-doso awak tadi. Kalau kutiko awak alun ka mati ko lai, Pak, samparono angok tu di badan awak kini, murah tu, macam lah Bapak baco, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Malah jo angguk-angguknyo tadi sudah Isya tadi. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kecek guru ambo, Pak, ba mangko baco la ilaha illallah tu, "La ilaha illallah." Nan buruak indak, nan elok iyo, nan buruak indak, nan elok iyo, katonyo. Jadi, awak nan geliangan, a nan awak angguakan. Geliang tu la, indak mancilok, indak maliang, indak korupsi, indak manggaduah bini urang, indak maambiak sawit urang. Illallah, tidak Tuhan selain Allah. Nan elok-elok, iyo, iyo, basadakah, iyo, bainfak, iyo, bawakaf, iyo, mambantu anak yatim, iyo, mambuek rumah tahfiz, iyo, mamparancak masjid, iyo. Jadi, tafsiran la ilaha illallah tu banyak. Ya kan? Rato-rato siko sudah salat magrib, awak jo sudah salat isya, itu batahlil sadonyo. Jadi, ibadah ko untuk memperbaiki akhlak. Bu, ibu saja sasudah hari rayo, lah sudah lo hari rayo haji, lah manimo lo dagiang korban, lah kama pai bajalan-jalan sudah rayo ko? Wisata lah istilahnyo. Ado. Ambo usulkan kama ibu pai bajalan-jalan, lai amuah? Biayanyo ndak gadang, eh, doh. Kama? Ka Pariaman. Manga kami bajalan-jalan ka sinan, Pak Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Baa baruak bacamin tu, ya? Pandai nyo mamakai camin. Camin nan nampak bantuak awak di dalam tu. Ambo tanyoan ka urang nan malatiah baruak tu, "Pak, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Oh, agak 4 taun lah, Buya," cek. "Lai ado parubahannyo?" cek. "Galak apak tu." "Baa kok galak apak?" "Ma lo bisa barubah baruak ko namonyo," cek. "Apak simak kaji ko ni. Andaknyo kalau baruak tu iyo mangarati mancaliak camin, sasudahnyo bacamin tu lah taunyo a nan nyo caliak dalam camin, kiro-kiro kama pangananyo sudah tu? Manuruik Pak?" Jawablah, jan nangiang lai. Indak, bia ambo se manarangan deh. Ndak bana? Ah, kalau baruak tu mangarati, painyo ka tukang jaik, tailor. Ah, ka baruak ko ka mambuek sarawa mah, Pak. Bab itu, buruak bana bantuak ambo batilanjang tu, indak babaju, nampak aurat ambo. Sadangkan karajo ambo maambiak karambia. Bara tingginyo karambia di ateh tu, nyo tonton di urang dari bawah tu. Malu ambo lai, bueklah ambo sarawa agak salai. Akok pai ibu bapak bisuak jalan-jalan ka Pariaman, lai basuo itu. Tanyoan, alah basarawa baruak apak, Pak? Kiro-kiro manuruik apak, alah basarawa baruak nan pandai bacamin tu? Ah, jadi kalau ndak ado parubahan-parubahan awak, ambo danga tadi sakali sabulan tatap ado pangajian. Tapi awak banyak mampabungoan pitih. Iya kan? Walaupun kami nan di musajik pun ndak ado doh, Pak Ustaz. Miknyo ado ndak kalua? Ha, lain. Coba bayangkan, kato Allah, parangi riba, suburkan sadakah. Di awak dibaliakan, suburkan riba, ndak amuah basadakah. Tabligh akbar taruih sakali sabulan, tapi parangai ndak barubah. Samo ndak jo baruak bacamin tadi? Jawablah, samo atau ndak? Nah, ini ibu-ibu. Karano awak nak mati, ka mati, carilah sumber ekonomi nan halal. Sadang babuek salah tu ndak ado tobaik-tobaik, awak mati. Kiro-kiro lai ka mungkin husnul khatimah? Mati itu ndak bersuara, ndak dikasih tahu. Orang kelihatan sehat, diperiksa darahnya normal, kolesterol normal, tensi darah 120 per 80, asam urat tidak ada, tapi sambia kuok se nyo maningga, Pak. Dak ado nan salah di badannyo tu, hanyo kuok. Ah, lalu sakali. Akhirnyo batanyo ambo ka jamaah nan datang malam, Pak. Ado ndak nan raso-raso ka mati malakik pagi? Ado ndak jamaah nan raso-raso ka mati malakik pagi? Ado? Ah, ambo keceklah tandonyo, yo. Nyo ado tandonyo, Pak. Nan partamo, ndak amuah makan lai. Ah, se samba. Ndak ado nan lamak ciek nyo. Atau ndak lamo apak tu lai. Sudah tu resek lutuik awak sampai ka bawah, dari lutuik sampai ka bawah. Kalau lah dingin se, ndak ado angek lai, atau ndak lamo apak tu lai. Lah bara tu? Duo, ah, caliak kuku apak, kalau lah itam agak sapatigo ka ujuang, ah, tu tandonyo oksigen ndak sampai ka kuku lai, lah lamah jantuang. Caliaklah kuku ibu. Caliak lah lai ndak itam. Kalau lah itam sapatigo, tu dah lamo tu. Yang jelas mati itu tidak bersuara. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkaunyo. Badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Itu ka kito alami masiang-masiang tu, Pak. Karena dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Jan disangko apak nan di Kampar ko tampek tingga apak siko. Bisuak kalau ado urang batanyo, "Di ma apak tingga, Pak?" "Untuak samantaro di Kampar." Kaum muslimin, bapak dan ibu, para jamaah yang terhormat. Awak lah mati, ambo curitoan sabanta ko masuak kubua, sasayang-sayang suami ka ibu-ibu, ya kan, kalau maningga ibu tu, lah masuak kubua. Ado ndak di Kampar ko, nyo buek pondok-pondok ketek dek suami awak dakek kubua tu, tu nyo unian awak agak satahun. Lai ado? Iya kan? Baitu jo kami kalau maningga. Ndak ka amuah barana lah ibu manangih malapeh mayik kami. Tapi ibu-ibu ndak ka namuah lalok gak samalam dakek kubua tu maunian. Iya kan? Ndak ka amuah. Kalau laki-laki, Pak, mungkin hampir samo parangainyo nyo. Kalau lah mati tu istrinyo manganyo, Pak Ustaz, nyo bali selang aia tu, ah. Iya kan? Tu nyo gabuangan di kamar mandi, atau nyo bawa ujuang ka dakek kubua tu. Nyo siram kubua tu tiok pagi. Jo aia. Lah satahun nyo siramnyo. Ah, kato urang nan maliek, "Deh, sayang na apak tu ka bininyo. Lah satahun bininyo mati, nyo siram jo kubua." Urang ndak tahu doh, Pak, nyo bajanji jo bininyo tu. "Kalau iyo adinda maningga, pabilo ambo bisa mangganti?" kecek laki. Kalau lah tumbuah rumpuik gak duo jangka di kubua tu dah, tu ko nyo siram taruih. Supayo rumpuik tu capek tinggi. Acu itu sayang suami kawan. Jadi sayang yang abadi itu sayang siapa? Sayang Allah. Mencari kasih sayang Allah dengan apa? Dengan pertama memelihara tauhid, jangan mempersekutukan Allah. Setelah pelihara tauhid, baru berdiri ibadah. Ibadah salat, ibadah puaso, ibadah zakat, ibadah infak. Setelah ibadah yang banyak itu untuk apa? Untuk membentuk karakter. Karakter untuk membentuk akhlak, untuk membantu budi pekerti. Ah, kiro-kiro bapak-bapak, ado ndak nan urang salat, nyo jadi pejabat, tapi nyo korupsi, ado ndak? Nah, awak ko semakin banyak ibadah, semakin barubah akhlak ka nan baiak. Acu kito caliak, nan contohnyo memang Nabi, Pak. Nan Nabi, sabab Nabi tu rahmatan. Jan nampak beko Nabi ka Nabi, contohnyo Nabi tu dikandaki Allah, cu itu, iyo. Tapi dia itu kan manusia biasa, Nabi tu. Walaupun dikandaki Allah, ado ndak Nabi banafsu? Akhirnyo apak tanyo nan, ambo tanyo nan sabari ko. Ado ndak apak nan babini sambilan? Ndak. Ah, Nabi sambilan. Ma nan tinggi nafsunyo jo, Pak? Tapi akhlaknyo baik. Bininyo nan sambilan tu, ndak ado nan tasingguang nyo. Kebiasaan Nabi tu, Pak, kalau pulangnyo manga-manganyo, tu makan. Anyo suok makanan tu sasuok, nyo suokan ka bininyo. Sia se bininyo? Khadijah, Ibu Aisyah, Abu Salamah, sia se bini Nabi nan sambilan tu. Nyo makan tu sasuok untuak inyo, sasuok untuak bininyo. Sakali giliran di rumah Ibu Aisyah, nyo cubo makanan tu asin. Iya kan? Adek asin, supayo bininyo ndak malu, iya kan? Ndak nyo suokan sakali ko doh. Inyo se manahan makanan tu asin. Rupo tasingguang bininyo, Pak. "Ya Rasulullah, ado ndak padusi lain dalam hati engkau? Yang biasanya saya disuapin, sekarang enggak. Ibo ati ambo, ya Rasulullah." Sabananyo, rasionyo tadi ndak amuah Nabi manyuok bininyo. Ya, dek asin supayo bininyo ndak malu. Kalau tahu bininyo tu malunyo. Nah, akhirnyo nyo suoknyo dek Nabi baliak. Baitu nyo mas tibo di muncuang Ibu Aisyah, lansuang mutah. Asin, cek. Anyo agiahan dek Nabi aia putiah ko. Minum. Ha, ini, Pak, contoh akhlak Nabi tu. Iya kan? Kalau apak tu lah salamo tu kau jadi bini den, ndak jo pandai mamasak. Lah 15 taun asin jo samba, lah bisuak den babini je lai, caliak dek kau. Iya kan? Nabi ndak mau begitu, Pak. Nah, jadi apak bisuak kalau maniru Nabi, ya kan, asin sarupo apo tadi kan lamak, gulai bawang tadi, sadang elok garamnyo, ikannyo baru, goreng ayam kampuang, lamak dagiangnyo, empuk gorengnyo. Ah, kalau basuo dek apak, istri apak manggulai bawang tapi asin, jan berang ka inyo, jan dipamaluan inyo. Itu akhlak nan rancak. Baa caronyo, ambiak aia dispenser nan angek tu, ya kan, taragonyo talengah, tambah kuah tu jo aia angek tu. Kok nampak jo dinyo, nampak dinyo, baa udah tambah jo aia angek, buliah nak banyak kuahnyo, cek. Itu sajo jawabnyo. Jan dikecek gulai asin. Supayo inyo ndak, itu akhlak, Pak. Jadi ibadah ko untuk membentuk akhlak. Akhlak terakhir tu, orang tu jadi takwa. Kiro-kiro kalau iyo lah batakwa urang Islam, lai amuah nyo mancilok dagiang korban? Indak. Barati nyo alun takwa. Baagamo Islam iyo. Coba bayangkan, ibadah korban itu ibadah yang telah tua umurnya. Itu ayat yang saya bacakan tadi. Ya Muhammad, tolong ceritakan kepada manusia ketika anak Nabi Adam disuruh berkorban. Fatuqubbila min ahadihima. Satu korbannya diterima. Walam yutaqabbal minal akhar. Nan ciek lai ndak diterima dek Allah. Itu akan berlaku sampai hari kiamat, Pak. Kita yang ikut berkorban, ya kan? Hati-hatilah. Pitih awak lah habih sikua jawi, tapi korban ndak diterima dek Allah. Kan babayo tu, pitih awak lah habih. Sikua jawi kini patang ko kami di Padang tampek ambo tu, 24 juta sikua jawi. Tu dagiangnyo di 150 kilo. Ya kan? Ah, ndak diterima dek Allah. Penyebabnya apa? Penyebabnya niat. Urang ikuik bakorban, Pak, ndak batua niatnyo, ndak diterima korbannyo. Apolai awak ndak sato bakorban, dapek dagiang tu dicilok lo sudah tu. Dilarian kakinyo, dilarian ujuang ikuanyo. Iya kan? Nah, ini, Pak. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, ya kan? Kini ari lah tahun bara? Tahun bara ari, Pak? Ado kawan manjawek di Pekanbaru, tahun 2026, cek. Ndak salah doh. Tapi itu tahun urang kapia, Pak. Tahun urang kapia tu panduto. Ado tanggal 31, ado tanggal 28. Sadangkan kecek Nabi, nan sabulan tu, Pak, indak sampai 30 hari, 29 koma sekian. Makanya Nabi itu ketika hidup kerap kali puasa 29 hari selama puasa Ramadan. Ado awak nan cukuik-cukuiknyo 30, 30. Nah, kalau Masehi tu, Pak, ado tanggalnyo 31, baranyo labiah dari Nabi tu. Ado 28. 28 tu bulan apo? Ha, Februari. Tapi baa mangko itu nan dipakai dek awak? Awak tajajah dulu, Pak, dek urang Masehi tu, 350 tahun. Tu alun tamasuak Portugis jo Inggris lai, nan dietong 350 tahun tu Balando. Hukum awak se hukum Balando, Pak. Ado, Pak, nan hakim, nan jaksa. Cubo baco istilah-istilah hukum tu, Pak. Tu bahaso Balando sado. Jo hukum-hukum nan tagak sampai kini di Indonesia, hukum Balando. Cino komunis, Korea Utara komunis, ndak nyo pakai hukum Balando tu, Pak. Mirip dengan hukum Islam. Asa urang korupsi, hukumannyo harus mati. Potong kapalo, kalau indak dimasuakan ka kandang buayo. Itu, Pak. Di Indonesia, potong tahanan. Itu, Pak. Itu hukum Balando. Nyo susun program di Pak Presiden rancak, Pak. Namonyo MBG. Makanan bergizi. Ya kan? Nah, untuk anak sekolah. Nan melaksanakan tugas di bawah tu, Pak, orang-orang yang tidak berakhlak. Coba bayangkan yang telah tertangkap sekarang itu, samiliar korupsi sahari. Salamo inyo batugas, lah bara miliar dapeknyo? Samiliar. Ambo salamo iduik, Pak, alun ado pitih ambo nan samiliar tu taungguak. Alun ado. Alun mancaliak ambo bara pitih nan samiliar tu. Apak lah. Urang siko mungkin agaknyo basawik. Ambo caliak lo ka sinan tu, di Sungai Manau, itu manambang ameh. Mungkin ado otonyo sajo di bawah-bawah gunuang tu, Pajero, Fortuner. Mangaji kami ka Muaro Bungo tu, Pak Desa, nyo suruah manganantan, maninggaan oto kami di hotel. Kiro Muaro Bungonyo nan ka kaki bukik, jo oto gardan duo ka sinan. Jalan buruak. Dari ateh oto tu, kalau kami kecek jalan model ko, ndak amuah apak pai ko. Tapi apak gembira tibo sinan ko, caliak dek apak, ndak tangguang fan apak sinan. Jadi awak ko saniniak sajo nyo, Pak. Lai takana dek apak dulu, baso Riau ko Sumatera Tengah. Babaua jo Padang, babaua jo Jambi. Ah, mekar, mekar, mekar namonyo. Terjadilah Provinsi Riau, Provinsi Bengkulu, ya kan? Nah, Provinsi Jambi, Provinsi Sumatera Barat. Nah, jadi semakin pindah kita dari tahun ke tahun, kini 1448. Kato Nabi, urang nan baruntuang lai iduik jo kini, sia urangnyo? Urang banyak pitih? Ndak. Urang nan paliang kayo? Ndak. Nan paliang baruntuang urang batambah umua ko sia? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Barang siapa yang ibadahnya, akhlaknya, akidahnya lebih baik dari hari-hari nan lalu, satahun nan lalu, 10 tahun nan lalu, labiah baiak, itu rabihun, itulah orang yang menang, bukan orang kaya. Batambah rancak akhlaknyo, batambah banyak ibadahnyo. Nah, danga hadis nan kaduo. "Wa man kana yaumuhu mitsla min amsihi." Barang siapa yang akhlaknya, ibadahnya samo sajo hari nan lalu, fahuwa khasirun, Turun darajatnyo, Pak. Orang tu orang rugi, kecek Nabi. Kalau samo sajo, Pak, ado nan babayo, "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Barang siapa yang ibadahnya, akhlaknya lebih jelek dari yang lalu, fahuwa halikun, itu urang cilako. Kami ustad-ustad ko maingek-ingek nyo, Pak. Untuak patuah urang ko sadonyo, dia butuh hidayah Allah. Sadang Nabi yang lembut, Pak, tidak semua manusia patuh. Pak, Apak tahu ndak adiak Buya Hamka ciek jadi pendeta? Ado ndak? Lai tahu? Ha. Kini Apak tahu lah, lah, ambo tahu. Jadi bukan keturunan Buya Hamka, anak Inyiak DR tu ulama sadonyo, ndak. Ado nyo nan baagamo Kristen. Apa? Hidayah tidak dapat. Kita doakan saudara-saudara kita yang tersesat akhlaknya itu, ya kan? Membuat yang tidak patut itu, ya Allah, tunjukilah babaliaknyo ka jalan nan bana, ya Allah. Aminan, Pak? Amin. Sabab kita akan meninggal. Kalau ndak babaliak ka nan bana, sampai mati sasek. Asa sasek mati, ndak ka bisa baco la ilaha illallah. Di dalam kubuanyo karate dek malaikat siang malam, manunggu ari kiamaik. Sakik garaman sajo, Pak, ndak tangguang sakik. Apo lai disiksa dalam kubua. Macam-macam karajo manusia ko, Pak. Nah, awak kan ingin awak sakampuang ko samo masuak sarugo, ndak, Pak? Iyo ndak? Ambo lah, Pak, doa ambo ka Allah. Urang-urang nan rajin mandanga kaji ambo, baiak sacaro lansuang mode ko, ya Allah, maupun malalui rekaman di YouTube. Masuaklah ka sarugo urang tu sadonyo, ya Allah. Tu doa ambo taruih. Amin. Amin. Tamasuak jamaah nan datang kini ko, ambo doaan baitu. Agar samo bisa kito masuak sarugo. Bapak Ibu. Iya kan? Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kaum muslimin. Jadi, nan ikuik bakorban, pasang niat ikhlas. Panitia nan dipicayoan mancari jawi, jan mancari labo lo di jawi tu. Nyo sadonyo takana ka Bapak. Sabab nan ambo curito ko lah tajadi di Padang. Mancari labo lo urang tukang jawi ko, Pak. Jawi ko ka jawi korban ko, ndak jawi galeh tu. Nah, mancari labo lo nyo sinan. Iya kan? Kenapa bisa begitu tu, Pak Ustaz? Iblis tu setiap detik menggoda kita, Pak. Kenapa? Karena dia diberi pula waktu oleh Allah menggoda kita. Kapan? Sampai hari kiamat. Ya Allah, karena saya sudah divonis masuk neraka, saya minta, ya Allah, agar saya dipanjangkan sampai hari kiamat umur saya. Ah, kata Allah, "Innaka munzarin," engkau diberi waktu sampai hari. Jadi siang malam, Pak, siang malam iblis tu tatap manggoda awak. Ndak per menit doh, Pak, per detik. Di musajik ko ado juo iblis manggoda, ado. Ustaz mangaji, nyo lalok. Nan kito arok, Pak, amal-amal awak ko, ah. Berkah nan dibarikan Allah. Allahumma ja'alhu wa ja'alna fi amalin barkah, wa fi qurbanin barkah, wa fi salatin barkah. Ya kan? Jadi, amal ini yang dicari keberkahannya, rezeki juga keberkahannya. Walaupun sedikit berkah, kita puas, hati sanang. Nah, ruponyo di Riau ko ado lo travel umrah namonyo PT Utama Berkah. Ya kan? Jadi, urang nan punyo iko tadi, ambo nyo agiah sal ko di Pekanbaru, Buya. Ya kan? di Desa Tanjuang tu ado jamaah lah mandaftar anam urang untuak barangkek umrah jo PT Berkah. Ya kan? Jadi, ambo ka nyo bao ko, Pak, tahun 2027 liak ko lai iduik ambo. Sakali lah nyo bao ambo bulan 10. Eh, bulan 2 baliak. Ya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ingin barangkek bareng jo ambo, ya kan? Ah, mandaftarlah ka PT Berkah ko. Ado pantunnyo. Ambo pantunan ciek. Taganang aia Danau Singkarak, alirannyo Batang Ombilin. Kalau ado lai PT Berkah nan di awak, manga ka pai jo urang lain. Nah. Ya kan? Ha, jadi bapak-bapak, ibu-ibu nan ka pai umrah, sabab siko lah ado tardaftar anam urang. Kato ketuanyo tu tadi, "Tolong sampaian baliak, Buya, kok lai batambah juo jamaah." Ya kan? Kini pertanyaan lai. "Buya, untuak a kami pai umrah tu?" Awak urang Islam ko biaso, Pak, sajak di mudiak sampai ka Riau. Kalau ado acara mandoa di bulan baiak, ari baiak, ya kan? Itu ndak tingga tu doh. Apo doa awak ko tuan rumah, salain dari doa nan lain? Nan partamo, umua panjang. Nan kaduo, rasaki murah. Saragam tu sampai ka mudiak tu nyo, Pak. Ka Payakumbuah, Bukittinggi, Batusangka, umua panjang. Ah, kini pertanyaannyo, lai bisa umua ko ditambah panjang? Indak, nyo lah nyo tantuan dek Allah. "Kullun fi kitabim mubin." Rasaki, jodoh, umua lah tasurek di dalam kitab Lauhul Mahfuz sabalun awak ado. Jadi, ndak bisa tambah panjang. Cuma awak berikhtiar bisa umua ko panjang. Baa caronyo? Pai umrah. Jadi, umrah tu batambah panjang umua awak, Buya? Iyo. Apak nan lah pai haji, nan lah manunaikan rukun Islam nan kalimo, kan manasik yo, Pak? Maikuti manasik di KBIH ma awak mandaftar, kan? Mungkin sadonyo kito lah tahu, sia nan salat di Masjidil Haram sakali, samo jo 100.000 kali di musajik awak. Kalau salat kito 100.000 kali di musajik awak ko, Pak, bara tahun mangko sudah tu? 100.000 kali salat, 100.000 kali salat zuhur, ampek rakaat. 100.000 kali salat asar, ampek rakaat. 100.000 kali salat subuah, duo rakaat. 100.000 kali salat magrib, tigo rakaat. 100.000 kali salat isya, ampek. Pakalian rakaatnyo 17 rakaat, pakalian 100.000 kali. Bara tahun mangko ka salasai? Tapi kalau kita pergi umrah, satu kali salat sama dengan 100.000 kali salat. Bukan di Masjidil Haram saja. Jadi, Masjidil Haram tu ado nan dihubuangan ka musala di hotel, Pak. Asa rumah ibadat tu talatak di sekitar tanah haram, itu samo jo Masjidil Haram. Pai umrah tu kalau 12 hari, Pak, tu 5 hari awak di Makkah, 5 hari di Madinah, 2 hari pulang pai. Iya kan? Apokoh salat wajib se awak di Makkah tu? Ndak. Tambah salat rawatib, salat sunat rawatib. Sudah tu, ado sinan tu, jarang ndak ado urang mati satiok salat tu, Pak. Yo, kok pabilo lah urang mati, pokoknyo satiok salat, mayiknyo tu dibawo ka Masjidil Haram. Ya kan? Ah, kalau urang lah sudah baco assalamualaikum, sakali sajo baco astagfirullah, baru, "Sallu alal mayit, jazakallah." Ah, tu tando lah ado urang mati tu. Jan salat sunat awak dulu, jan zikir jo dulu, tagak capek. Ikuti salat mayat. Karena salat mayat itu besar pahalanya, walaupun itu fardu kifayah. Jadi, mendaftarlah ka PT Berkah Utama di Pekanbaru. Bara jam, Pak, dari sinan kamari tadinyo? 2 jam, ya? Dari Pekanbaru kamari? Nah. Jauah. Kawan nan lah mandaftar tu, Pak, ambo ndak ado tantu, ndak ado catatannyo, nyo kian. Cuma tadi nyo telepon, "Buya, Pakai sal berkah yo tu. Tolongan sampaian ka jamaah yo. Mudah-mudahan batambah jo jamaah awak. Tahun 2027 kami bawa lo Buya baliak, kalau Buya ndak mati je. Urang lah umua 74 ko, urang lah ampia mati mah. 74 tu lah ampia mati. Bu, ibu-ibu nan lah tuo, ado ndak suami ibu nan saumua ambo? Nan 74 umuanyo ado? Ndak ibu-ibu muda, ado ibu-ibu tuo? Lai, akok matinyo sudah mangaji ko, beko jan ditangih lo. Padia sajo lah, urang lah patuik mati jo tu. Karano lah gaek. Baco se doa lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Buya lah patuik jo mati tu, alah, Pak, ambo indak berang, kecek patuik mati tu. Umua ustaz lah 74, lah patuik mati, iyo. Tapi baa mangko alun mati, alun sampai ajal lai. Ado uda ambo tadi 94 umua liau, ma liau duduak. Wah, baju putiah tu. Nampaknyo maso bujang dulu ganteng liau tu, ndak? Sampai kini nampaknyo ganteng. Itulah sudah. Ya. Ya. 94 umua liau, cak. Ah, baa mangko ustaz alun jo mati, umua lah 74, ajal alun tibo. Ado sikek baru dibali urang, baru rancak, nyo sikek ka kapalonyo. Padiah, sikek kalera mah, cak. Nyo buang sikek ko. Kiro dipareso bana kapalonyo nan dikada. Jadi, kalau kapalo dikada, jan sikek dicampakan, kada tu nan ka diubek. Supayo jan padiah jo nan ka tibo. Dalam Islam namonyo tobat awak ndak dibuek parangai tu lai. Lah acok kami mangarajo nan salah tu, Buya, lai namuah Allah maagiah ampun. Seluruh dosa selain dari syirik, selain dari syirik, seluruh dosa, walaupun sebanyak buih di lautan, akan saya ampunkan. Sudah tu alai, iringkan setelah itu dengan amal saleh. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Setelah kito tahu itu doso, ndak diulang mambueknyo lai. Dan diisi iduik awak malakik mati dengan amal saleh. Doso nan lalu tu diampunan dek Allah. Itulah carito kito malam kini, bapak-bapak, ibu-ibu, karano kami ka pulang lo ka Payokumbuah baliak. Bisuak kalau lai indak mati kami malam ko ka taruih ka Pasaman. Tetaplah setiap duduk, "Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih." Di kabun sawit, di rumah, ka lalok, ka bajalan, di ateh oto, "Astaghfirullah wa atubu ilaih." Mudah-mudahan doso kito sadonyo diampunkan Allah. Kok luko dipisau, tangan badarah duo tigo, taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado parasaan bapak nan bak kain caia ragi tadi, tasingguang jo lidah ambo, ambo mohon dimaafkan. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.